Na mbere na nteto ingi, nandi muthenya jwa naarua akari ba Meru ni baciumiritie ntere mwanya kenda kurita maoni jao iguru ria bajeti ya 2025-2026. Akari ba Igembe ni batariritie ubatu bwao ni kuthuka kwa njira, bakiuga bari na witikio thirikari ya Gavana Mutuma ikaingia mobatu jao. Ni bakathite ngwataniro ya gavana na MCA, bakiuga nandi witi na mbere bukoneka nturene. Dennis Mugendi namurikite maoni jaja. Akari ni bakai baria baciumiritie obisine cia kaunti nini ya Igembe South kwejana maoni jao jegie witi na mbere buria bakwenda buthithua kiri mbanjeti ya mwanka jwa 2025-2026 ni thirikari ya kaunti ya Meru rungune rwa utongeria bwa ngavana Isaac Mutuma M'Ethingia na ma MCA. Najua maswali iko, tusifungue saa. Baciikite na tutundu tutundu kuma wandi wandi kiri wandi ithano cia gicigo kii kia ubunge, Maua, Athiru Gaiti, Kanuni, Kiego ya Ntobochiu na Kachiu. Uthondeki bwa barabara, macibitari, kithomo, urimi ni bimwe kiri witi na mbere buria bakwenda buthithua. Rwari gukarira public participation na Igembe South. Although turn up iti ukari uru, nontu antu iba losete trust na leaders beba kuthai. Antu ibonete ega uti ngugi kurutwa, but at least tukuya, twomba kwariria projects iria tukwenda Akachiu, because Akachiu twithirite tuteaniri muno, but I think this time, miaka yuyu ti umwe na nusu tukethira tukirutirwa ngugi. Araki Akachiu Health Center, cibitari yetu ya Kanuni iria nene, tugikira ithira ina theatre na ithira ina ward cia women. Barabara ya Kindani, Mpangwene na Thubae, Kiamiringa at least nyayo itulolierwe yo. Kuma ithima bietu bionthe biikirwe mbikoni mianka biebiriwe kuma Mbwau tuga Kilule Muthungutha. Tulaila mantu ya youth and sport. Tukwariria mantu jamaingi, barabara cia ntura cionthe. Igitene riri nario baria athira bari na wirigiro bunene ja jonthe bendekithiritie jakathithua jatitewa ta uria gutwire. Uni nkuurua sana nontu bwa thirikari ya Mutuma M'Ethingia ni wita bwea na ni kuthiata mutatara bwea. Na itukuurua sana nontu mwanka thaa ii twiririte maendeleo haraka haraka nturene. Kintu kiria kindiaritie uni nkuyaa nkuruki ya miaka 3, 4, 5 ki public participation. Na mantu jaria tuugaa rionthe jakunjawa jaekwa kabandine, utiyo implementawa no jamwe. Maratasi jaya tunenkairwa tukathoma, tukoleria, tukoona i mantu amea mono ya utethia community. But yeta yakunjwa yaekwa kabandine, mantu jau jonthe jakaurira barabarene. Ankuromba itari nontu twina ngavana, muhubiri, mutumiria, reverend, na mukiri Murungu. Itikethire jai mantu ja kawaida jaria tuturire, jetheye na mwanya. Indi tukauga atiri, maoni jaboya nontu abatwire kwoya. Tutikuthithirua untu bura. Rua riri tupendekesa ngugi iria twauga ithithue, kana njira iria twauga twinjirwe. Kwa hivyo, nontu i munene wetu, tutamuthara mono riria aratharitwe na aria kungi. Nontu i muntu o mucii, twaugaga athithathithie na aria kuraya aicoka mucii. Itumura rindi naririkane mucii, nontu East and West home is the best. Actually, twonete buria MCAs bauga, riria Kawira ari kuo, bataumbaga kwithira bakigwatanira ngugi yumba kwithira ikiritika. Thaa ii tukoona Mutuma M'Ethingia ukuma, ita uu aumba kwithira akiria, itwonete ngugi nyingi mono yumbite kwithira ikianjiria kuritwa ki ward yetu. Kenda antu betu, riria tukumucemania untu uyu tukeeja, untu aa nio tuumbaga kua jaria tukubwithirwa na nturene. Dennis Mugendi, Weru Njuma, muciine o Maua, kaunti ya Meru.